Tama ba yung ano ko? Love you? Ano yan? I love you, Mommy. Gusto ko may Roya. Mommy. Sa baba na lang yan. Roya. I love you, Mommy. Roya, Mommy. I love you, Mommy. Roya. Roya. You. Ro. Ya. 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 Yan. Roya. Basahin mo yan. I love you, Mommy. Roya. Roya ba yan? Tingnan mo. Royo yan eh. Royo. Roya. Yan. Very good. I like Saka you, pag Roya. name, capital R. Burahin ka? Hindi, gawin mong capital. Paano? Capital. Paano mo magiging capital R yan? Big letter R. Huwag na. Doblehin mo na lang. Doblehin. Kaya mo naman patungan yan. Sige, patungan mo. Gawin ko rin. Patungan mo! Ayoko na. Ah! Patungan mo na. Gusto ko patong. Ayoko na. Bala